Hea toidufestival Grillfest. Mida teeb kaupmees siin Grillfestil? Hetkel me siis promome siin meie Filos Halloumi grilljuuste, Pepadoro paprikaid ja samuti ka erinevaid palsemekreeme ja samuti me võistleme. Et kaupmeel on oma võistlustiim meeles, siia on meil päris hästi läinud, et on tulnud kolm esikohta. Eelmine aasta olime teised, vaatame nüüd, mis see aasta tuleb, et lootus on kõrged. Kaupmehed olete te kõvad, grillijad olete te kõvad. Räägime natukene sellest juustust ka, sest mina olen juustuhoolik ja mina tahan teada, et mis selle Halloumi juustuga siis kirjelda mulle natuke, kuhu see sobib, kes seda süüa võivad. Halloumi juustupool on kindlasti tegemist juustuga, mida ei tasuks toorelt süüa, et see on alati vaja grillida. Et soovitan kõigil proovida, see on üllatavalt hea. See on või on see nii lihtne, et iga laps saab hakkama? Iga inimene saab hakkama. See on sama raske kui munapraadimine. Kui ma grillin liha, siis ma grillin ka seda sama juustu.